superhealthythai.com presents. Welcome to the 36th beginner grammar and word usage lesson of the Learningthai podcast premium course. In this lesson, you will learn how to make comparisons in Thai. Okay, let's begin. To say that something is more than something else, just put กว่า after the adjective. So the sentence structure is the first thing you want to compare plus the adjective plus กว่า the second thing you want to compare. Here's some examples. Thai food is cheaper than Japanese food. อาหารไทยถูกกว่าอาหารญี่ปุ่นอาหารไทยถูกกว่าอาหารญี่ปุ่น Food อาหาร Thai ไทย cheap ถูก more than กว่า food อาหาร Japanese ญี่ปุ่น food Thai cheap more than food Japanese. อาหารไทยถูกกว่าอาหารญี่ปุ่น This shirt is more expensive than that one. เสื้อตัวนี้แพงกว่าตัวนั้น เสื้อตัวนี้แพงกว่าตัวนั้น Shirt เสื้อ classifier for shirt. ตัว This นี้ expensive แพง more than กว่า classifier for shirt. ตัว That นั้น shirt classifier for shirt. This expensive more than classifier for shirt. That เสื้อตัวนี้แพงกว่าตัวนั้น If you want to increase the degree of comparison, just use the modifier words มาก or เยอะ that mean much or a lot. So if you want to say a lot better, it is ดีกว่าเยอะ ดีกว่าเยอะ good ดี more than กว่า a lot. เยอะ Good more than a lot. ดีกว่าเยอะ So the sentence structure is the first thing you want to compare, adjective plus กว่า plus the second thing you want to compare and มาก or เยอะ here's another example. Playing games is much more fun. เล่นเกมสนุกกว่าเยอะ เล่นเกมสนุกกว่าเยอะ Play เล่น game เกม fun สนุก more than กว่า much or a lot. เยอะ Playing game fun more than much or a lot. เล่นเกมสนุกกว่าเยอะ There's no problem to replace เยอะ with, มาก but in spoken Thai it is more common to use the word. เยอะ Okay, let's have a look at the next type of comparisons. This time with a little bit. นิดหน่อย The sentence structure is very similar to the previous one. So the first thing you want to compare plus the adjective plus กว่า the second thing you want to compare and นิดหน่อย here's an example. The pharmacy is a little bit closer than the restaurant. ร้านขายยา
อยู่ใกล้กว่าร้านอาหารนิดหน่อยร้านขายยาอยู่ใกล้กว่าร้านอาหารนิดหน่อย Pharmacy ร้านขายยา is อยู่ close ใกล้ more than กว่า restaurant ร้านอาหาร a little bit นิดหน่อย Pharmacy is close more than restaurant a little bit ร้านขายยาอยู่ใกล้กว่าร้านอาหารนิดหน่อย Let's have a look at equal comparison. You use the word for as much as or as เท่ากับ or the longer version of the same word เท่ากันกับ or พอกัน the longer version of the same word. พอกันกับ And again we see a familiar pattern in the sentence structure. The first thing you want to compare plus the adjective plus เท่ากับ or เท่ากันกับ or พอกัน or พอกันกับ plus the second thing you want to compare. You can use this for things you can quantify and for things you cannot quantify. This is important because the next thing you will learn similar is only for things you can't quantify. Here are some examples. Watermelon is as heavy as durian. แตงโมหนักเท่ากับทุเรียน แตงโมหนักเท่ากับทุเรียน Watermelon แตงโม heavy หนัก as much as เท่ากับ durian. ทุเรียน Watermelon heavy as much as durian. แตงโมหนักเท่ากับทุเรียน Her hair is as long as my hair. ผมของเขายาวเท่ากับผมของฉัน ผมของเขายาวเท่ากับผมของฉัน Hair ผม her ของเขา long ยาว as much as เท่ากับ hair ผม my ของฉัน hair her long as much as hair my. ผมของเขายาวเท่ากับผมของฉัน If you want to make a sentence with as, adjective, as, each other, you have to change the sentence structure a little bit. It is as follows. The first thing you want to compare, plus, กับ plus the second thing you want to compare, plus the adjective, plus equally. เท่าเท่ากัน Or, เท่ากัน or, พอพอกัน or. พอกัน Here's some examples. Watermelon and durian are as heavy as each other. แตงโมกับทุเรียนหนักพอๆกัน แตงโมกับทุเรียนหนักพอๆกัน Watermelon แตงโม with กับ durian ทุเรียน heavy หนัก equally. พอๆกัน Watermelon with durian heavy equally. แตงโมกับทุเรียนหนักพอๆกัน Her hair and my hair are as long as each other.
ผมของเขากับผมของฉันยาวเท่ากัน ผมของเขากับผมของฉันยาวเท่ากัน hair ผม her ของเขา with กับ hair ผม my ของฉัน long ยาว equally เท่ากัน hair her with hair my long equally ผมของเขากับผมของฉันยาวเท่ากัน Let's have a look at the word similar. As I said before, you can only use this for non-quantifiable adjectives, such as weird, sour, or sweet. The sentence structure is first thing you want to compare plus adjective plus the word for similar เหมือน plus the second thing you want to compare. Here's an example. Passion fruit is as sour as kiwi. สาวรสเปรี้ยวเหมือนกีวีสาวรสเปรี้ยวเหมือนกีวี Passion fruit สาวรส sour เปรี้ยว similar เหมือน kiwi. กีวี Passion fruit sour similar kiwi. สาวรสเปรี้ยวเหมือนกีวี Besides using the word similar เหมือน for non-quantifiable adjectives, you can also use the word ไม่แพ้ which means not lose to. The sentence structure is the same as with similar, so you have the first thing to compare plus the adjective plus not lose to ไม่แพ้ plus the second things to compare. Here's an example. The son is as smart as the father. ลูกชายฉลาดไม่แพ้พ่อ ลูกชายฉลาดไม่แพ้พ่อ Son ลูกชาย smart ฉลาด not lose to ไม่แพ้ father. พ่อ Son smart not lose to father. ลูกชายฉลาดไม่แพ้พ่อ In the next lesson, you will learn how to compare things while making a question, a negative sentence, and using superlative comparisons. Thank you for watching. If you enjoyed the video, then give us a thumbs up and hit the subscribe button so you don't miss the next episode. We post new videos twice a week. See you in our next lesson.